E ta asina ki nan ku riba diferente áreanan aki, por ehèmpel riba kambio klimátiko, nos tin un un komishon, un council, ku ta trahando riba e rekomendashonnan ku gobièrnu mester bai adoptá. Nos ta ku di CMO òf bra CMO awor tambe a manda diferente sugerensia pa kambio di maneho i kaminda ku mester kambio di lei. Kemey nos ta keda pendiente na kiko nos profeshonalnan ta konsehá nos, entonces esei nos ta tuma i traha riba e diferente kambionan. Mi tin ku bisa si ku nos tin Hopi lei pa kambia, tin un trabou enorme pa hasi nan ku poko hende ku ta bisa eksperto riba tereno di kambio di lei. Pues ta bai un poko slow, pero asina nos ta funshoná. Pues e informashon, e petishon, e proposishonnan ta bin di e departamento, den e kaso ke lo bin di CMO, i nos ta bai, nos ta proceed ku aprobá e kambio i despues laga nan finalisá e kambionan mes di lei. Mi ta kere ke ta bin di dos banda. Mi ta kere ku awor aki nan, i foral ku e website nobo tambe, CMO ta bai demostrá e e di ta einan ku informashon al dia, mi ke men up to date na ultimo momento, pasobra bo mester aki nan nos tur ta bira eksperto ora un mal tempo ta na kaminda, nos tur ta eksperto den meteorologia, nos tur ta bai weita tur sort di website, nos tur ta bira nervioso. Awor aki nan nos tin un punto sentral ku tur hende por bai i ojalá ku kalma i ku sa sano huisio nos tur por prepará nos mes mas mihó. Anto mi ta kere asina hacemos otro cosa gana e konfiansa, anto kon e konfiansa ta bin e rèspèt tambe. Mi no ta duda ku e pueblo di Aruba lo no respetá CMO, mi ta kere ku e ta asi ku nos lo bai duna di nos parti komo gobièrnu, komo CMO pa gana e rèspèt i e konfiansa i ora nos lo haye tambe. Pero nos ta tin e voorstelnan di e verorderingnan ku mester wòrdu kambiá. E Calamity Verordening mes ta di 1996, nos ta na 2023. E tabata mas dediká pa desaster natural i no pa risiko, no pa kambio di klimátiko. Pero nos ta den un voorstel ku tin ku kana su kaminda, pero nos tin kapasidat di huristanan pa traha lei, ke men e ta bai tuma su dianan, pero nos por kambia un beleid semper den ministerat ku ta bisa entrante awe tal kos ta bai bira e maneho pa seguridat di ful un komunidat, e seguridat di e ful e pueblo i e seguridat di e estado.